Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton Gerami, sekarang kita berada di Malaysia, tepatnya di Bangi. Dan sekarang kita berkesempatan untuk mewawancarai salah satu guru silat di sini, di Bangi, di Malaysia. Dan perguruan beliau bernama Silek Tuo Langkah Ompek di Malaysia. Nah, sekarang kita coba wawancarai, walaupun beliau tinggal di Malaysia, karena perguruan silek beliau bernama Silek Tuo Langkah Ompek, saya akan langsung bertanya dengan bahasa Minang. Langsung saja kita bercerita dengan beliau. Nah, penonton, sekarang kita sudah bersama Pak Man, Pak Man Kampa tepatnya. Dan kita sekarang langsung bercerita dan langsung bicara bahasa Minang. Kita nggak mau tahu, karena beliau mengajar silek Minang, kita harus ngomong bahasa Minang. Kita tes. Selamat malam, Pak Man. Ya, selamat malam. Terima kasih lah untuk anak-anak muda. Awak sabik, apo namo awak sebagai apak, kan? Paja-paja yang datang belajar pun panggil Pak Man ko apak, kan? Jadi, leluhur apak asal daripado Payakumbuah, Limo Puluah Kota, Muaro Teti. Jadi, baso bukan baso Payakumbuah je lah, bacampur-campur jo baso Melayu pun, bak kato gayo Minang rantau begitu. Berarti apak lahirnyo di ma, Pak? Apak lahir di Malaysia tahun 1961. Kebetulan sekarang 2022, jadi umur apak sekarang 61. Kelahiran di Malaysia tapi tetap fasih bahasa Minang. Ya, kalau lapis-lapis ke umur apa? Umur apak ni masih mendukung lagi bahasa apa? Bahasa bunda kan. Ya. Jadi kalau anak-anak pun ikut bahasa di sini, tapi kalau awak dah bongi, dah marah kan, dia tahulah, tu apak dah marah lah tu. Kalau lah bangih, lah marah, kalau bahasa asli, bahasa Indo. Bahasa apalah, macam mana, apo, andai apa, marah awak, awak turuik je lah. Macam tu jugo jo silek. Silek begitu jugo, awak ikuik turuik daripado apo, leluhur awak kan. Ya. Berarti yang pertama dari Sumatera ke siko, Pak, siapa, Pak, yang merantau kemari, Pak? Abak datang tahun 40-an. Jadi sebelum Oh, orang tua, Pak? Ya, sebelum Bapak dari Pak tu, ya? Sebelum Indonesia merdeka lagi. Ya. Jadi leluhur, atuk-atuk dulu, Sumatera dengan Tanah Melayu, dulu panggil Tanah Melayu. Ya. Pergi balik, pergi balik lah begitu. Jadi bila dia datang bawa budaya permainan apa semua, masa kecil dulu main tali piring, lepas tu pukul rebana, kan, begitu. Jadi apa, silek ni apak mula belajar umur 31 tahun. 31 tahun. Nah. 30 tahun kita tahun 91. Nah, tahu dulu, Pak. Bapak lahir di Malaysia. Ya. Tumbuah gadang di Malaysia. Apo nan mambuek apak tertarik jo silek Minang ko sendiri, Pak? Nyo bilo belajar silek Melayu, baliak umah dipagalak di abak. Apo sileknyo ko? Silek Minang ndak kanai doh. Kan? Iko budo-budo pun kan. Jadi, hari-hari di apo? Disindir-sindir kan. Jadi, bila tibo masa, cukup umur 30 tahun, jadi, yang ajar adik ipar abak kan. Jadi, apa, ditekan secara berterusan, harus, apa, mendukung, apa, budaya leluhur ni kan. Kalau tidak, siapa yang, apa, yang meneruskan? Jadi dia nampak, apa, ciri-ciri keterampilan kan, sifat apa semua kan. Ya. Jadi awak sebagai, apa, anak ko menuruik je lah kan. Nah, gitu. Berarti apa, baraja silek Minang ko dari adiak ipa apak lah berarti. Ah, gitu. Jadi, apa, bukan semua abak, takkan abak nak aja anak kan, nak kena apa kan. Jadi dia bagi pada apa, adik ipa. Adik ipa apak tu datang lepas Jepang tahun 45. Jadi sebelum masa sekolah kecil-kecil belajar tari piring. Tari piring awak tu kan, yang letak apa, batu cincin kan? Ya. Yang kan di apa, diputar-putar gitu. Kalau tu, Pak, baraja silek tu, Pak, di semua adiak ipa abak tu di Malaysia kan, Pak, ya? Ya, betul. Tu kalau dulu apak baraja, Pak? Jadi, kami mula-mula 10 orang, kan? Jadi, kalau ikut-ikut aturan silek awak ko, dulu disebut silek langkah ompek, ya. Silek langkah ompek. Jadi bila dah 10 orang, bila dah belajar apa semua, maaf cakap je lah kan. Pandai kaji dibaco. Ya. Jadi, bila apa, bila banyak membaco, banyak bertanyo, jadi nampak ciri-ciri, apa, konsep silek tuo dalam apa, dalam silek langkah ompek ni. Jadi, biasanya perantau-perantau Minang, dia datang ke tanah Melayu, bukan semua diceritakan penampilan dirinya, banyak di apa, diasingkan. Ditutupi, ya. Begitu. Silek pun begitu juga kan. Jadi setiap mula belajar, ditekankan belajar setiap malam. Jadi kira punya kira, cerita sama kawan dalam 10 orang tu jatuh pada 44 hari ya begitu. Setiap malam latihan. Setiap malam. Jadi maksudnya dia tak mau kalau kita, apa dia kata, kalau berasingan hari nanti ada yang terlupa kan. Ya, ya. Jadi betul-betul apa, intensif, apa, betul-betul gitu. Jadi yang diajar hanya apa, hanya orang dulu diajar apa yang diingat, itu yang diajar. Kan? Belum ada silabus, Pak, ya? Tak ada silabus. Jadi bila tiba masa, dia kata, sekarang apa, Man, kau apa, pailah aja bawa budak-budak lain mengajar silek. Jadi ajarlah pada apa, pada anak-anak muda, anak-anak sekolah apa semua kan. Jadi konsep di Malaysia ni ada silibus kan, ada apa, pola langkah apa semua. Jadi, ya, apa, ceritalah bagaimana apa cara pengajaran kan, tak mau apa, ikut peredaran zaman. Ya, ya. Begitu. Jadi, bagi ajar hafalan apa semua kan. Contoh, kaki dulu baru tangan, kiri dulu baru kanan, tepi dulu baru depan, lari dulu baru lawan. Begitu cara macam tu kan. Mati dulu? Mati, itu bab mati dulu baru kafan tu, itu pai ka apa, zahir silat mencari Tuhan tu. Mati dulu baru kafan. Ya, ya. Jadi awak silek ko sebenarnya jangan di dunia je kan. Masuk dalam kubur, awak nak jawab. Tu silek je. Jadi bila sebelum tu, apak belajar silat-silat Melayu kan. Dah habis sekolah tahun 80-an belajar silat Melayu. Jadi terbabitnya dalam silat-silat Melayu tu ada belajar dua tiga apa jenis silek kan. Jadi pencapaiannya tak macam, tak cemerlang sangat. Jadi bila tibo awak pegang apa, melestari budaya leluhur. Jadi, ya, silek Minang harus menjiwai kan. Bila kita menjiwai kan, apa tu? Jadi semangat ajar, semangat apa? Jadi apa, penampilan kita menarik orang ramai apa semua kan. Jadi begitu akhirnya apa, perjuangan dalam 10 tahun ni kan, daripada aktif yang sebetulnya, sebab adanya apa, model media sosial, jadi kita gunakan media sosial sebagai promosi gitu. Kan apak nan langsuang menyelami, menjalani sekolah di Malaysia, maaja silek Minang. Kan istilahnya Minang samo Melayu kan serumpun, Pak, ya? Ya. Kalau untuk di sileknyo, apo nan mambedaan, Pak? Silek Minang jo Melayu, Pak, yang kelihatan bedanyo, Pak? Dia perbedaan. Pendatang Minang ni daripada tanah Melayu tu, dia ajar, dia beritahu, di ma bumi dipijak, di situ langik dijunjuang. Jadi awak kalau pai tampek urang, kan, jangan awak, apa, kita kena hormat mengikuti cara orang di situ, cara penampilan kan. Jadi kalau di Malaysia ni, kalau acara perkawinan ada silat di depan pengantin. Kalau tampek awak, awak apa, tari gelombang apa semua kan. Jadi kalau di Malaysia ikut konsep Melayu. Jadi biasa buat penampilan silat, namanya apa, silat sembah pada pengantin. Jadi bila setiap perkahwinan tu, pesilat akan menunjukkan apa, aksi gaya silat di depan pengantin kan. Gitu. Maksudnya pengantin di Malaysia tu dalam konsep Melayu dia digelar raja sehari. Jadi macam mana kita menghormati raja, begitulah kita menghormati pengantin. Jadi apa, cara penampilan pun kita kena ikut cara sini kan. Gitu. Jadi tapi dari segi pembelajaran silat kan, kita ikut betul-betul apa, cara leluhur kita, cara kita, tapi bila kita buat penampilan pada orang ramai kan, jadi awak kena ikut sama-sama cara orang Melayu gitu. Jadi biasanya apa, dia orang Melayu ni, dia muzik kadang-kadang kita bila buat persembahan, yang pemain muzik orang Melayu, jadi kita pun macam mana tingkah, macam itulah langkah. Gitu. Bak kata orang Melayu, macam mana serunai, begitulah lambai. Jadi bak kata orang, sama-sama kita apa, menghormati gaya apa, penempatan di sini. Mana masuk kandang kambiang manggambek, masuk kandang rimau, matilah kau. Betul ini. Apa sih biasa bagarah aja kau jawab. Di Malaysia ko kan yang berkembang silat Melayu, Pak, ya. Ya. Sedangkan Apak mengembangkan silat Minang. Pas kadukanyo, Pak. Baa perkembangan silat Minang di Malaysia, Pak? Bila tibo tahun 2015, kan, karena apa, adanya media sosial, jadi hubungan kita dengan pesilat di Nusantara ni dijadi Nan jauah jadi dakek, Pak, ya. Jadi akrab kan. Jadi apak mulalah berkunjung apa, ke Sumatera Barat. Jadi kenal kawan di media sosial kan. Jadi di situ bergaul lah apa, bila datang ke Sumatera Barat kan. Jadi bak kato orang Malaysia ko, urang Ranah Minang datang ke Tanah Melayu mencari pitih. Apak pergi ke Ranah Minang mencari saki baki. Mencari? Jadi, saki baki maksud apa yang kurang dalam apa, budaya Minang di Malaysia ni. Jadi apak pergi ke Sumatera Barat kan, berkawan dengan orang sana kan, jadi sama-sama apa, bertanya, belajar, mengikuti kan. Jadi konsep yang sebenar kan, yang sebenar Minang tu, jadi bawalah apa, cerita pada anak murid, Minangnya begini, Melayu begini kan. Jadi apa, syaratnya apa, kita kena apa, luas apa, perjalanan. Silaturahmi, Pak, ya. Silaturahmi itu yang penting. Silat apa, anak murid apa, anak silat apak tak banyak. Kami tak ramai, tapi kami sampai. Ha, begitu. Tak ramai, tapi sampai. Nah, kocek lai, Pak. Tapi, Pak, ndak buliah bongi-bongi doh. Ndak. Kan kini zaman lah canggih, Pak. Sabara penting budaya silek ko untuk apak? Sedangkan zaman nan modern kini ko urang berlomba-lomba mancari pitih banyak. Sedangkan urang basilek ko ndak ado nan kayo tu, Pak. Jadi, apo motivasi apak untuk tetap maaja silek ko? Itu dindiang barindiang. Dindiang barindiang. Setinggi bana, apo, bango malayok kan? Ka ujuang apo, kabau inggok juo kan? Setinggi bana budayo tibo, budayo awak kambang juo. Tu. Jadi, budayo tu bagi apak itu sebagai awak punyo raso. Tradisi tu awak punyo raso hati. Jadi, bilo awak tunjuk kito punyo budayo, orang akan kenal apo bentuk gaya hidup kito. Jadi, budaya tu lebih kepada keriangan, kesenangan kan. Jadi, maksudnyo budayo ko bukan awak pai ke belakang. Betul, betul. Jadi kalau awak buat acara budaya, contoh perkawinan, kan? Jadi pengantin pakai baju baru, rumah untuk kita buat baralek pun semua awak kasih baru. Hias, hias. Jadi orang datang ke baralek awak pun pakai baju baru. Jadi budaya itu dia mendatangkan pembaharuan, bukan pergi ke belakang. Jadi mana yang tak paham apa arti budaya, dia kata budaya itu cara-cara apa, ketinggalan zaman. Apak selalu satu, pagang ampek yo. Adab, adat, istiadat. Istiadat. Syariat. Jadi, kalau adab tu, kalau awak surang, adab tu antaro awak dengan Tuhan, kan? Kalau adat ko awak surang, kalau awak dengan adiak awak, awak dengan adiak-badiak kan, adat awak, bia basamo adab, basamo adab. Jadi, kalau acara ko dengan kawan ko, tampek karajo ko, tu bak kato kalau ramai-ramai tu istiadat. Jadi, istiadat awak tu bialah ado, bak kato bialah ado adat tu menghormati, kan, yang awak pun jago sikap pribadi awak. Jadi, yang akhir tu, jangan awak takalua pado syariat agamo Islam. Ha, jadi setiap acara awak apo semua kalua pado syariat Islam, jadi Tuhan tak redo, jadi awak nak karajo sio-sio lah. Ya, betul, Pak. Jadi apo, setiap perbuatan awak biarlah Tuhan terima awak kan. Ha, jadi lagi satu, silaturahmi tu lagi penting. Lagi banyak silaturahmi, kuranglah musuh awak. Ha. Jadi dulu di Malaysia ni, tahun awal-awal tahun 70-an, gabungan silat, pertubuhan silat, kumpulan silat memang tak apa, memang tidak mau berkawan rapat. Kadang-kadang pernah pula cuba-mencuba, bak kato orang sini, tes-tes. Antara satu perguruan dengan perguruan yang lain. Tapi apa, itu cara dulu pasal apa, cuba nak menunjukkan kehebatan, apa, siapa yang di depan. Apa, serupa juga dalam konsep sukan, walaupun main bola, kan, takik manakik, sipak manyipak, semua kan. Jadi sama juga dalam hiduik. Jadi, apa, ajar anak-anak silek kan dengan cara girang, ajar senang hati apa semua. Jangan apa, jangan suka merendahkan martabat orang, hormat sama orang tua kan. Itu yang penting. Jadi maksudnya generasi sekarang ni biar kenal siapa asal usul dia kan. Jadi kalau orang Minang kan, hanyo, kalau kami ado namo suku apa semua. Apak suku, apak suku Pitopang Basah. Pitopang Basah. Orang Minang tu kalau di Malaysia ni banyak apak tanyo, "Amak suku apo?" Kan? Banyak yang tak tahu. Itulah lah lupa. Dah lupa apa semua kan. Jadi cara penampilan apak untuk mengembangkan apa ciri-ciri Minang apa semua kan, dari segi apa faktor budaya lah. Jadi mano dapek jumpo orang Minang kan, sanang tanyo, "Orang Minang kan, suku apo?" Kalau dia tahu apo suku dia, adalah ciri-ciri Minang. Jadi kita, dia pula akan bertanyo kan. Jadi bak kato dalam konsep silat tuo, siap tanyo ado jawab kan. Siap kuncir buka. Jan sampai boleh buka kan. Halus tu. Kira ko pandai-pandai lagi datang siko kan. Orang mudo gitulah. Orang mudo Basuki ya, Pak? Jadi iko salah satu nan mambuek ambo salut ka Pak Man, ka Pak Man Kampa. Walaupun liau lah gadang, lah lahia lah gadang di rantau, di Malaysia, jauah dari kampung asal, tapi beliau begitu mencintai budaya leluhur dan bahkan mengembangkan budaya di rantau, terutama silek, silek Minang ya, Pak, ya. Ya, begitu. Dan alhamdulillah pun sekarang beliau sudah bisa dikatakan menjadi selebriti televisi, Pak, ya. Sudah sering muncul di layar televisi Malaysia ya, Pak, ya. Tapi masa PKP tak ada. Oh, PKP masa COVID-19. Tahu, itu pada apa, masa itu semua aktiviti silat, aktiviti sukan kan, jadi apa, ada mundur sedikit. Tapi bila sekarang kerajaan dah bagi kelonggaran kan, jadi banyak acara persilatan, semuanya membalas dendam. Sekarang bakato tiap-tiap bulan di setiap tempat ada acara silat apa kan. Jadi apa, dengan cara tu kita dapat kumpulkan siapa apa pendukung budaya apa semua kan. Jadi yang penting apa, bila dalam apa, dalam acara tu, event tu kan, jadi banyak apa keriangan apa semua kan. Jadi maksudnya rakyat Malaysia ni masih aman gitu. Semua gara-gara COVID-19. Bukan di Malaysia aja, satu dunia. Satu dunia. Mudah-mudahan ya, setelah habis pandemi ini, habis COVID-19, semua kembali baik. Begitu juga dengan silek. InsyaAllah. Apak begitu juga lah kan. Jadi minta-minta kalian doakanlah apak sehat apa semua kan. Amin. Jadi apa? Kadang-kadang maaf cakap je lah kan, masa pandemik tadi kan, urang gaek ko kalau indak basilek kan, hanyo tambah gaek. Yo, bilo silek awak campur urang mudo kan. Jadi tadi ikut lo gaya-gaya urang mudo. Ikut mudo, ya, Pak, ya. Gitu. Contoh ko ke rami ko kan, apo, anak-anak muda Minang. Apak salut dengan, apo, kalian punyo perjuangan. Pak, oh, ado ndak, Pak, salamo Apak baraja dulu, ado ndak kejadian-kejadian atau apo nan Apak masih ingat sampai kini yang masih berbekas di ingatan Apak? Masa baraja silek tu, apo, panggia adiak ipa apak, panggia mamak juo kan. Ya. Jadi, inyo caro mangajarnyo, apo, tak ado serius sangat, dio banyak bagarah, bagurau, apo semua kan. Jadi, macam Apak inilah ya? Lah, itulah gitunyo kan. Jadi, hendaknyo datang, apo, datang girang, baliak riang, kan. Jadi, tapi tekanan yang, apo, yang saya terasa, kawan-kawan persekitaran tempat kita. "Man, waang ko belajar silek apo? Apo dapek dengan silek?" Kan? Sekarang zaman ko urang ado pistol. Tembak mati, mano sampai lah. Nah, tu acok pertanyaan-pertanyaan tu untuk orang yang latihan silek tu, Pak. Pangah silek, belajar silek. Urang kini lah zaman pistol lah canggih. Gitu. Tinggal-tinggal tembak, kan? Nah, tu baa jawaban Apak gitu, Pak? Jadi, itu urang, awak tanyo pulo, waang lah les pistolnyo. Kan? Jangan, apo, kalau waang les pistol, buliahlah sabuik. Tantara tu ado senjato canggih, ado kapal tabang, tapi kenapo belajar kawat? Kenapo belajar tempuh tanpa senjata? Jadi maksudnyo, apo, silek tu, apo, hanya sebagian kecil, apo, walaupun besar punya organisasi, bela diri tu mesti ada. Tapi apakala masa sudah bertambah, jadi bergaul dengan, apo, dengan masyarakat silat apo semua, jadi tiba-tiba ada pula peluang di-interview di wartawan masuk ke majalah seni bela diri. Ya. Kemudian ada pula peluang pula dipanggil di rancangan TV, kan, untuk menunjukkan persembahan silat. Jadi, kebetulan pula dalam bulan itu, Apak dapat jemputan sampai dua kali dalam bulan itu. Televisi. Jadi orang yang bertanya tu, "Apo waang ko, Man, hari-hari masuk TV yo, dan buka TV pagi-pagi muko waang. Buka TV muko waang basilek," kan? Itu dah guno silek tu kan. Dapek masuk TV. Jadi itu jawabannya, Pak, ya? Itu jawaban kan. Salah satunya, Pak, ya? Salah satu. Jadi kadang-kadang apo, orang apo, pernah diserang oleh orang. Pernah diserang oleh orang. Tapi sikap silat awak Minang ko, jangan tunjukkan awak punyo sikap melawan. Hanyo dapek pagang tangan kiri kanan ko, cando cengko kan. Ya. Awak pagang tu lah. Inyo takan kan, talak siko. Inyo takan dia, awak talak siko. Rupo-ruponyo, bilo, apo, Apak tulak kan, inyo lari, rupo di belakang ado bangkak, rupo ado bawa pisau apo semua. Oh, jadi tadinyo menyerang Apak tu nyo ka nikam gitu? Jadi sebelum inyo nak menikam, Apak tangkok tangan dulu. Jadi Apak buek-buek yang, apo, indak tunjuk caro silek lah kan. Gitu. Jadi, apo, kalau awak tunjuk caro silek kan, kalau inyo kalah, inyo panggia kawan lain apo semua. Ya, ya. Perkara terjadi pada tetangga kan. Ya. Jadi itu maksudnyo musuah indak dicari, kalau basuo diilak-ilakan juo ya, Pak, ya? Yo, tapi siapo copeknyo dapek. Siapo copeknyo dapek, kalau apo gumbu apa? Tu bongi tu ndak? Bongi. Jadi, tibo maso pula kan, tanyo pula pado mamak yang aja silek kan. Tu, "Pak, ko awak punyo silek ado apo? Ado macam konsep apo? Silek tuo kan." Jadi Apak kenapo nak sabuik silek tuo? Jadi, urang Minang ko caronyo memang indak, bak kato, makan indak basuap kan. Jadi nak makan kena suap sendiri. Jadi, kalau ang nak pai, pailah ke, apo, ke Sumatera tu. Pagilah bakawan samo, apo, urang Minang kan. Jadi penghijrahan Apak ke Sumatera Barat berulang, bila ada acara di Sumatera Barat, Apak saja datang tunjuk-tunjuk muka. Alhamdulillah diterima oleh orang sana, kan. Dan akhirnya apa terjadi? Inilah Gerami datang ke sini. Terima kasihlah Gerami. Karena silek ya, Pak, ya? Ya, karena silek. Itu namo zahir silat mencari kawan, kan? Tu. Oh ya, Pak, ko yang di sampiang Apak ko apo kini ko, Pak? Ini acara ni pada Ahad 20, Boleh, cuba tengok, kasih dekat sikit. Ini Ahad 23 September. 25 Desember. 20 September. Ni daripada pemerintah negeri Malaka. Jadi dikumpulkan semua aktivitas budaya kan, di satu Malaysia. Jadi apa, apak pula rezeki, alhamdulillah kan, itu kerana apa, gerak Allah kan. Jadi apak dikurniakan apa, penghargaan Anugerah tertinggi. Penghargaan tertinggi. Yang tertulis lah kan. Jadi sebenarnya, apa, apak rasa masih rendah lagi kan. Jadi inilah apa, sanjungan daripada apa, Pemerintah Melaka. Pemerintah Melaka bagi penggiat-penggiat budaya di Malaysia. Rupanya pergerakan apak ni ada orang pandang gitu. Alhamdulillah, Pak, ya. Ya. 11, 11. Terus, Pak, apo harapan Apak untuak silek Minang khususnyo di Malaysia ko lah, Pak, yang karena Apak berkediaman di Malaysia? Kita ikut apa, cara orang Minang sebelum adanya Malaysia dengan Indonesia. Jadi orang Minang di Sumatera dengan di apa, Malaysia tu pergi balik, pergi balik, kan? Ya. Jadi harapan apak, penggiat Minang, apa, pesilat Minang di Malaysia dengan penggiat apa, silat di Sumatera, kita akan sentiasa berkunjung mengunjungi. Begitu. Apa, jadi maksudnya tak ada apa, kita tak mau menjarakkan apa, masa untuk apa, siap kegiatan. Jadi bila ada, apa, harap bila ada acara apa di Sumatera Barat kan, jadi apak akan bawa apa, bawa anak-anak pesilat sini mengenali budaya lebih mendalam, pergi ke Sumatera Barat kan. Jadi apa kata apa, biar dia kenali budaya Minang walaupun dia bukan apa, orang Minang. Ya, ya. Kan, tapi apa, Karena dia peribadi Minang, penampilan Minang tu kan sebenarnya memang hebat daripada dulu. Orang-orang Inggris datang di Nusantara ni pun hanya apa yang rasa, kaum Minang pun ada kelebihan daripada apa, di kawasan-kawasan yang lain. Itu pada pendapat apak lah kan, apak bukan ahli sejarah kan. Jadi apa, bak kata orang, paham silek digarak kan, paham kaji dibaco. Sebab banyak membaco kan. Itulah apa, apak bayangkan apa, orang Minang tu kehebatan dia tak terduga, sehinggakan apa, ulama-ulama Minang banyak yang berada di apa, di tanah bumi Mekah dan Madinah. Jadi orang Minang bukan calang-calang orang. Nah, penonton Keramik MK, mudah-mudahan carito dari Pak Man Kampa bisa menjadi motivasi, khususnyo untuk anak-anak mudo Minang, supayo labiah mencintai budaya sendiri, khususnyo dalam hal iko silek Minang sendiri. Nah, biasonyo, Pak, terakhir, Pak, yo. Ya. Di setiap perjalanan vlog tuo-tuo silek, guru-guru silek di Keramik MK ko, satiok kami ka pulang, kami minta oleh-oleh, Pak. Biasonyo tu, oleh-oleh tu ko berupo kuncian, langkah, apolah ilmu nan Apak ingin agiahan. Jadi, mode tu, Pak. Tak pulo, kau dah terkicik, anggo. Langsung dapek oleh-oleh sekali. Maaf yo, dalam konsep silat tu ko banyak konsep melatah. Jadi, garak juo arik kan, ada macam tu. Lah nampak kancang tangan baliau, makanan tangan baliau. Langsung lagi sekali. Alhamdulillah, kito lah dapek oleh-oleh dari Pak Man Kampa. Kito lah buliah mancaliak silek baliau, sadang latihan samo murid baliau, Alung. Iya, iya. Dan mudah-mudahan ke depannyo Allah permudah, Allah perlancar beliau dalam mengembangkan Silek Tuo Langkah Ompek di Malaysia. Dan semoga beliau selalu diberi kesehatan dan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sehat selalu, Pak Man. Amin. Terima kasih banyak. Itu ya. Semoga ya, panjang umur, murah rezeki. Amin. Ado maso awak jumpa lagi. Amin, insyaallah. Halo. Oke, datang. Sama-sama, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.